Nia, ma nyuto myero kidok kilim dok odoco tekwaro ma yam obedo ka timme con, wek kinen kit gin ango mono kikome mutimme. Kadi bed ni kiwaco ni nen angec tutwal kare mukene weko ayokke, atamo ni pi wan ber ni omyero wanenu ngec kare-ni eni. Pienne wa icito ka ribo dano ma dong gugwokke gurii mwaka malac ma dong gibedo bene i kabedo mapat pat dok bene mukene gibedo dong i te cik mukene me lobo-ni egini pienne dong gitye i lobo mukene. Ci man pire tek ni wanen eno wek gin mukwongo ma kicak timone ma pol kare awaco ni orem i Acholi kany ki peko ma obedo ka timme-ni ene omyero wacaku lok i kinwa macalo lwor. Boko lok i kinwa ma waboko-ni nyo lok ma waloko-ni wek waniang matut kit gin ango ma obedo ka timme i kinwa. Ki bene wek wanong yo ango ma kare mukene waromo kubbe kwede wek ribbe macalo lwor obed yot. Ka waloko i kinwa ma waniang ma wangene maber, pien man wawaco ni wan lwor ento ngec nok i kinwa, wangeyo ki nying kaka keken, wangeyo ki nying kabedo keken. Ento ngec i kitwa ki kit jami mukene mutimme i kinwa wan pe wangeyo. Ci wek ka wan oloko lok i kinwa macalo lwor kit ma kiwaco kwede ma i Uganda kany kong, ci wanenu kit yo me roco wat i kinwa pien bal timme i kinwa mapol ma balle mukene calo pa gipii gin ki labongogi. To obedo tye iye, ci gwok ada kare mukene nongo to ma pe kiyubo kare mukene twero doko lacen, ci kare mukene bene ada nongo acena tye, omoro wang bedo tye, weko kare mogo wan wabedo kit ma wan watye kwede-ni. Dong koni ka wan luwo wabino ka ribbe, atamo ni gin wakonyowa oyotoyot. Labongo eno, dano bineno ni wun dul ma wucakke pi yenyo yo kwo. Waneno i kare mukato angec kit ma dul mapol gubedo kwede i lobo Acholi kany ci gubedo gudunyo. Ci man nyuto ni kit ma dong ocako nyutone kwede bene ni omyero obed cok ki ker, iti ki ker me neno ni ribbe ni en ma dong oa ki i wot ma kiketo kwede ata odwogi ribbe ma wan oribbe kwede. Jami ma wan watye kwede twero konyowa diro ma wan watye kwede jami calo myel, jami calo camwa. Twero konyowa bene me ribbe, me roco wat, ki me dongo lobo bene. Amito pwoyo dano ma gutamo pi cako dul man ma kilwongo ni Luo Foundation. Atamo ni gin gubedo ka neno kit peko ma wan watye kwede ni weng macalo Luo. Nicakke ki i wot ma yam wacako wot wa con ma wa a kwede ki i kabedo ma yam wabedo iye. Yam onongo an akwano nyo ka kipenya, onongo angeyo ni wan luo wa a ki i Ejipt nyo Sudan, ento tin dong aniang ni kara wa a wa ki i Jerucalem. Ci wot-ti en mabor-ni eni. Obedo wot ki tyen lok mapol. Kare mukene obedo kuko kuko pi laro ker. Kare mukene obedo kuko kuko pi bal mutimme i kinwa. Kare mukene obedo pi yenyo yo me kwo pien wan lee, wan, wan luo, wan lupit lee ki lupur cam. Ki kare mukene bene obedo pi lok me yenyo ngom me ka pito cam mabeco. I kare mukene bene twero bedo ni two en aye oketo kin woko oweko wawoto. Kare mukene bene twero bedo ni kec en aye oweko wan wawoto wot mabor ki mukene bene anya pa dano. Ci oweko ada wan luo wabino wapokke ma kombeddi walwonge ki nying kakawa mapat pat. Ento i kom pokkewa ni en ma wabedo ka pokke-ni, atamo gin ma myero wun luyub nyo dul ma wucako gin-ni eni wunen. En aye lok mukene ma nen kibedo ka lokone. Daa obedo ka timme i kinwa, lweny bene obedo ka timme i kinwa, ki kwonge madongo obedo ka timme i kinwa. Ma eno-ni kela i tyen lok ni Jami-ni ego-ni oweko kit me tito kare mogo tekwarowa, kit ma wakubbe kwede nyo kit ma wan wat kwede ki jo mukene gipoko ki yo. Ka oneno calo lok me pokke pa gipii gin ki labongo, dano tito kine ma.